Questa è la partita di ritorno. Presentiamo le squadre. Scuola Basket Polesine, col numero 4 Alessandro Augusti, col numero 5 Davide Simiero, col numero 6 Andrea Fattorini, col numero 8 Paolo Maragno, numero 11 Mattia Bertaggia, capitano, numero 12 Nicolas Vivian, numero 16 Dario Giuliani, numero 17 Giovanni Zago, numero 18 Nicola Giagion, numero 19 Michele Brigato, numero 23 Jürgen Bezzini, numero 24 Matteo Donà. Allenatore signor Cristiano Augusti, primo assistente Davide Gilardo, secondo assistente Giuseppe Augusti. In maglia nera, Basket Union Vigonza. Col numero 00 Umberto Pietrocola. Fuori! 12 minuti! Everything! Arbitro, c'è il video! Uno! Uno in tuta la sera! Oh! Morfeo, sveglia! Dai, andemo! Bravo! È tutta la sera! Arrendetevi, siete circondati! Gorgorina! Gorgorina! Gorgorina!